Khulwasina wamwene wewupa bubuwale nga obunyala ta? Opa wahambile kumukhono ulusaya ilino liwuwu tsina. Mwana wase onabitegera tawe. Chini. Silingi tsakorere biyangafu byechele biyangafu. Ndi khuyimanisitsa khwamisa busa bilyo byemutsa khulya lunakhu lwe shalelo. Indi khubonawo ta. Khulwasina oli ni bizibu bikali be? Ibi bizibu bye basani unabitegera ta. Ali. Mawo Aliwo. bari ali khukana silingi akule khamweso indikho. Khawandayo nakho munda mukha tsina. Mawo bari akhukana silingi etsa khakulile panado mbawo. Papa ucha ukhola oryena? Shakalake nayo khwama omole imbusi yase endurumeyo. Imbusi yayiwunamila busele nitsikula kamalesi mbawo. Ni sabuni naye bali mbawo. Sabuni naye mbawo. Nywe mulya busa sabuni nga tsimbusi. Maya maulumali bali ni chumbi wawelewo. Chumbi? Tsorebe mawo uri chumbi isi papa akula ango ano ukhomba busa nga imbusi. Ah, mukhandambisa ta. Ndi ni biyangafu bimala. Ali Chumbi ulwasina tembe wamwene tembe. wewupa ubuwale nga obunyala ta? Opapa nguwe kamachesi. Mlanga mayi umulomoli umungwanyi buwale bufana bwalobele nyowa tseyewenyu. Ikupa.